Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ leh bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 5 te leh 8. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ taˇ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ mawˬ kuiˬ hpawˇ lo g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hteˇ lehˍ te maˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui cawꞈ nawˉ gawˇ hpawˇ lo teh taˍ ve k'o, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ mawˬ leh k'ai ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ piˍ ciˍ a k'o teˇ piˍ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ vuiˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ chaw ve chaw mawˇ tawˇ kuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, ခဲလေသမျှ သဲရေကျ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law leh dawˇ nyi leh te taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Na g'a tuˬ ve g'a k'oˆ k'o, shehˇ shiˍ pehˍ lo shehˇ shiˍ de lo iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ piˇ a ve, ngeuˍ keu piˇ a ve hk'e le, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ teuˇ maˇ k'awˇ laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ piˇ a leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon maˇ g'a taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Kuˇruˆ k'awꞈ taˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. Teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ haˆ gehˇ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo k'awꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ ve cehˬ hkuiˇ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ paw sha g'a caˇ tuˬ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Haˆ gehˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Haˆ gehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, nawˬ hui caˬ shiˍ maˇ maˇ ti taˍ ve htawˇ, chi maˇ heˆ teˇ g'aˇ g'euꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ hui meuꞈ chehˇ sheˍ. Nawˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ maˇ lawꞈ. Nawˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ hui kaˆ chehˇ sheˍ. Nawˬ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Hk'aˬ ma te kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ hui awˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ maˇ gu te ve pa taw, awˬ bon chi ve htaꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ lo ceh teh taˍ leh, a shu yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh leh awˬ taweh te leh nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha yehˬ htaꞈ maˇ te k'o, yehˬ te shehˍ hpaˇ te taˍ ve kanˉ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw ve kaꞈ shaw deˇ hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ cawꞈ nawˉ hpawˇ lo teh taˍ leh, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ chi, nawˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh meuˇ lonˉ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve, hpu shi ca sha jaˇ kuiˬ k'oˆ k'o, shu mvuhˇ shu miˬ lo tawˆ e ve, Singapore k'ai ve, Malaysia k'ai ve, Korea k'ai ve, Japan k'ai ve, UAE lo k'ai ve, miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ k'ai ve, kanˉ ca te caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ mawˬ ve ceh ceh k'o, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ yawˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ ve, baˬ-oˬ ve, teh-oˬ ve k'oˆ k'o leh, cawˬ nawˉ hpawˇ baˬ-oˬ ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ teh baˬ taˉ-oˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ teh baˬ taˉ leh, G'uiˬsha hpawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te leh, chaw yaˇ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˆ hpfuhˆ leh g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˆ hpfuhˆ leh k'ai ceh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, to lonˉ awˬ tawˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Goˇ chuˇ goˇ hkehˆ hpehꞈ ve awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo hpfuhˆ leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shehˉ de pehˍ lonˉ to lonˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ awˬ cehˬ chi awˬ geu iˉ kaˆ cawˬ g'a ve hk'e, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpaꞈ maˇ nawˬ k'ai, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ ma haˍ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo mehˆ hpfuhˆ hpfuhˆ aˍ taˍ leh yawˇ kanˉ te ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la biˇ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cawˬ nawˉ hpawˇ taˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ chi G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ te jaw meuˍ ve hk'e, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ, yawˇ ve yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ lo taˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo chiˇ nyi taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi, yawˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ cawˬ ve. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 22, 53 awˬ hk'aw lo, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, shu ceˬ shu hpfuhˆ te maˇ k'oˆ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve bon yehˬ cawˬ taˍ kuiˬ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ k'o, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ. Yuˇ htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ hk'aˬ gaˬ gaˬ yaꞈ piˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ kuiˬ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh, oˇ kaˬ lo cawˬ ve bon yehˬ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh gaˇ mehˆ. Bon yehˬ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ htawˇ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ mehˆ, G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ nyi tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, bon yehˬ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi k'oˆ ve mehˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ lo g'a hpfuhˆ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ nyi ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha nyi taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ naˍ baꞈ teˇ teh sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ kaˇ chehˇ taˍ ve, awˬ pa htaꞈ cawˬ nawˉ hpawˇ lo piˇ taˉ leh awˬ pa ve yehˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai ve, teˇ piˍ ciˍ a k'o teˇ piˍ vuiˇ ve yoˬ. Vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ sho peuˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, vaꞈ g'a hawˉ ve, vaꞈ aꞈ caˍ piˇ ve awˬ aꞈ caˇ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la htaˇ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ la le k'o, awˬ pa ve yehˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ la ve yoˬ. Awˬ pa geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la le ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pa htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ pa cawˬ nawˉ gawˇ hpawˇ baˬ leh, awˬ pa ve yehˬ cawˬ kuiˬ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ awˬ yanˇ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ nawˉ hpawˇ lo teh k'o lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi vuiˇ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a leh k'awꞈ la ve k'o, teˇ piˍ piˍ a k'o, teˇ piˍ G'uiˬsha neˇ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ oˇ la gaˇ leh, awˬ leh meuˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui Awˬ pa hpawˇ lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 12 awˬ tawꞈ ehˉ nyi hkuiˉ puiˍ teˇ taw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ maˇ mehˉ k'ai k'o, awˬ tehˬ na awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, pehˉ tuˬ chaw ve, pehˉ tuˬ chaw ve k'oˆ ve naˉ, pehˉ tuˬ hk'awꞈ hpoˆ a ve le, hk'awꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, pehˉ tuˬ htaꞈ naˇ naˇ taˍ leh oˇ kaˬ lo pehˉ tuˬ chi shaˍ ca caˇ la k'o, oˇ kaˬ lo aˉ hkeh hpfuhˇ ve te leh awˬ to a g'awˆ shuiˉ piˇ a k'o, pehˉ tuˬ chi tu hpaweh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'aw teˇ pawˍ, teˇ hk'aw teˇ lawˬ, teˇ hk'aw teˇ lawˬ yawˇ k'ai ve hk'aˇ suh g'aꞈ nyi k'ai ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o pehˉ tuˬ hk'awꞈ k'oˍ hk'awꞈ cawˬ a law le, pehˉ tuˬ hk'awꞈ hpoˆ a law le k'oˆ ve htaꞈ g'aꞈ ca mawˬ ve, pehˉ tuˬ chaw k'o pehˉ tuˬ k'ai ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o pehˉ tuˬ hpoˆ a kuiˬ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ kaꞈ teˇ peuˬ kaꞈ haˆ maˇ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw maˇ mehˉ, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ, yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpu maˇ cawˬ. Shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ geh ca chiˇ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ geh ca chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ hteˇ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ hk'awꞈ laˇ g'a k'o, ngaˬ geh 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ ceˬ g'a te ve mehˍ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ ngaˬ ve hpu htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ maˇ hk'awꞈ laˇ k'o, 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Teˇ maˬ cawˬ nawˬ leh awˬ hk'a leh maˇ hk'awꞈ laˇ g'a taˍ dawˇ k'o, teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Coˇ nyi hk'aw lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve hk'aw lonˉ coˇ ve hk'oˆ teˇ haˉ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ca chehˇ leh mvuhˇ htiˇ k'o jeˬ poˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ca dawˇ maˇ tawˆ hk'aw lonˉ coˇ ve hk'oˆ chi mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ ve, kaˆ kaꞈ kaˆ ve, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ve chi pa taw yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ i jaˇ. Chi pa taw yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ chi hk'e te taˇ k'oˆ piˇ htaˇ te piˇ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw nawˬ chi hk'e te ve le, ngaˬ geh maˇ laˬ ve le. K'oˆ k'o, yuˬ ca kaꞈ ca yuˬ-aˉ leh ka tiꞈ kaꞈ te-aˉ ve pa taw te maˇ laˬ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ lo ngaˬ laˬ tuˬ ve htaꞈ shaˍ hteˇ-oˬ, a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ pa taw, hk'aw lonˉ chi teˇ maˬ hk'aw nawˬ taˆ chehˇ htaˇ chaw paˉ teˇ hk'aw htaꞈ chiˇ nyi-a taꞈ nawˬ. Chaw paˉ teˇ hk'aw lo ngaˬ taˆ chehˇ ve, ngaˬ aˬ miˍ tcuh tuˬ ve aˬ miˍ ceh leh aˬ miˍ nyiˉ ba ehˍ toꞈ chehˇ ceh ceh k'o, ngaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ-a ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ nawˇ taꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te chi hpaˇ kaꞈ shaˍ hteˇ lonˉ geh hpu chiˇ leh yawˇ ve yaˇ htaꞈ naˬ gu ve hk'e, yawˇ shaˍ hteˇ lonˉ ve jeˬ g'a poˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ leh oˇ kaˬ lo teˇ haˉ ma chehˇ ve, aˬ miˍ ceh maˇ hpehꞈ, yawˇ taꞈ iˉ g'a chehˇ ve mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ ve, leˬ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ maˇ cawˬ la ve. Oˇ hk'e ve awˬ htaˇ chaw paˉ teˇ hk'aw htaꞈ chiˇ nyi htaˇ aˬ miˍ nyiˉ lehˬ ba lehˬ cawˬ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Chi pa taw, Ngaˬ tiˉ maˇ heˆ law, ngaˬ ve awˬ chawˇ kaꞈ chehˇ taˍ lawˬ tehꞈ dawˇ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ sha la ve k'awꞈ chehˇ ve, leˬ zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ nyi piˇ-a ve htaˇ, Oˇ aˬ miˍ ba ehˍ cawˬ sheˍ law, ngaˬ awˬ chawˇ chehˇ law, ngaˬ tiˉ maˇ heˆ law k'oˆ leh, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ve awˬ yanˇ chi g'aꞈ poˬ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ miˍ nyiˉ ehˍ tcuh-a laˇ ve, aˬ miˍ ba ehˍ tcuh-a laˇ ve aꞈ nyi leh, Oˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve law tehꞈ shiˍ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve, luˬ ve shoˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ mawˬ taˍ ve law tehꞈ nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ hkiˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ cawˬ nawˉ hpawˇ piˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ chi G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ nyi, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'o, chi beuꞈ nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ te leh nawˬ teˇ piˍ ciˍ-a ve k'o, G'uiˬsha hpawˇ teˇ piˍ teˇ piˍ nawˬ neˇ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve hkui paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ leh, haꞈ shaˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tcuhˉ taˍ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ ma naˇ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai, awˬ hawˉ awˬ na hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ha pa hpu caˇ ve pa leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ leh g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu geh lo awˬ ceˬ te leh g'a ga caˇ ve maˇ k'oˆ, g'a dawˇ nyi leh g'a te taˍ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te hpehꞈ tuˬ leh, te leh htaˇ hk'a gaˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'a va puiˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve a poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˉ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi poˬ teˇ nyi g'a poˬ g'a kawˉ laˬ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ bon kaꞈ bon lawˬ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ, ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to hu uiˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ, cuˇ yiˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve g'aˇ va g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve ceh tiˉ maˇ biˇ lawˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve tiˉ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ laˇ pa taw, Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve hpehꞈ peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ pa taw ngaˬ dawˇ sha la peuˬ. Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ ngaˬ te yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw leh, chi beuꞈ ngaˬ dawˇ sha g'a peuˬ ve, yawˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ pa taw, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ pa taw ngaˬ dawˇ sha la peuˬ. Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ ngaˬ te yoˬ. Nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ ponˬ sheˍ leh, nawˬ ve awˬ shaˍ ngaˬ ponˬ luˬ ve, nawˬ zuhˬ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Co co nawˬ bon ngaˬ kanˉ te yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ pa taw ngaˬ dawˇ sha la peuˬ.